Иркутской коррока наука кинере институттара агаяга сохтар антон бу олтерлитедре биги бу Иркутской бириге сырдатар сорктахпыт биги билигин саха литературатын төрүттечи чинчиячи бөлүхүк Алексей Алексеевич Кулаковский Иркутской институттар кенен турабыт мантан бүгүн бу эфирге келекпит эханам Левни Екатерина Эверстова бигинигитте бирге болун. Эксекулях Алексей Бетин Атен Сигар Колоковской улусатын төрдүн 2 номергер бар Кутугулу Линги Федеральный университет Уэринер Корпугар Бейбелин Калентаров жа институт Улеттин Камнахын 90-40-тағы лилдерін бүйінгі береге білсеқпет. Светлана Дмитриевна, үтеу күнінен? Үтеу күнінен. Жа бұ институт 2-тегінші 10 сылақтан бұ статы олан лилдерін бейге білебет. 90-40-тағы лилдерін бейге кирашылып дәнен кәсеңді. Үтеу күнінен. Бастан Китаганча Вирсиллака Саха филологиятын факультетин игинен, литература кафедратын игинен Китаганча Вирсиллака Саха классик сурьячыларын үретеге лаборатория ғылдыбыта. Онтон Китаганча Тогусиллака современные аспекты исследования научного и художественного наследия Алексея Алексеевича Кулаковского ден лаборатория ғылдыбыта. Онтон Китаганча Уонсиллака Өксекулях Алексей тогуз томнах толорохом урунюгун бастаку томатах сылытын кеннеттен ректор Евгения Саевна Михайлова көгүлэгенинен онна кини прикагынан балаганыйын 200 күнү көрөр ылдыбыта. Бигигинчи туппут Кулаковский тогуз томнах толорохом урунюгун тахарар итинне улахан тон комментарийдах реальный исторический лингвистический текстологический рытылдар кирелер итинне албакочуна үлөлөхөр институт ону сүрүндүр итинне үлөлөр ону тагынан Кулаковский ренгелисте ветер был бакка, холдовара бо саха серин нороттран история, литература тан история тан фундаментальный он на прикладной ченчи идаре текстология, сравнительная литература, литература ведения он на критика нэнгё баралдар. Бо барата Российская Федерация хотубулу илинге он на арктический регион он нороттран духовный ренгелисте ветере чёл калар гартухуланар. Сэб он тан кас болангын бин лихжады? Билигин биге алтавыт. Алта сотрудник бар. Быйыл наука сыла, онуға бу Алексей Алексеевич Колоковский наука, саха наука тегар бастакы онкул урбыт кейінден біліне бит. Онук, икки тыгынча, ой, тыгынча тоғысы сүрбе весылдаққа ан бастан саха херегер, саха кескеледен научный общество тәрелі бит. Эти общества тоғыз салалы ахата, онны тыл салатын Алексей Алексеевич салай бұта. Онны кенеттон бұ наукаға, наука салалығар бастық чинчей дәрі оңыр бұк кеге. Қолы бұра этнографияға, саха итағалегер, қолы бұра фольклору қомуй бұтын әлбәқ кеге қолы бұра араңа кең араңа белер. Оны тағанан қолы бұра бұ литература ведениеға, правила якутского стихосложениеден қолы бұр үлелеқті. Эбетер қолы бұра бо естественные науки ген вида животного и растительного царств известные якутам ген үстылынан холдовара бо ученый этедлеринен бастакы классификация олар сахаларка онын кине социологияга философияга бастакы чинчилер оңурбут кеге аны саха келе кескеле общества кине хүрбе бесылда кабиятин үлелерин рукопистерин бартын полностью туттарбыта онын бу саха селегер науканоттон сагалаганга бастакы тон архивный фондо нем өксөкүлө оңурбут болгон таксар салгы бийле этерекитте кепсетебит бийни Наталья Александровна Сивцева көрсөр кине научный үлөгү теме Наталья үтөө күнүнөн НБН бу кандидатский диссертациян көмүскө өтөбүккен итиче анан бу тылга үлөлөрүн солтонтугуна бияга билиңдериңди үтө күнүнөн өссө бирде өксөкүлө алексей тылга үлөлөрүн солтотун өйдүрге отчотогу кем кине олорун аспыт кемин исторический балыганятын кыты теңни тутан онна ол кеми өйдөн туран ырытан өйдөтакка ордук табыллар онон кини үлөлөрүн үйетин тухары бээтин колобурунан айыр үлөтүн колобурунан научный үлөтүн чинчер үлөтүн колобурунан офсайнын очотогу кемген сакаларга бир бастың тумус туттар кехибит болар эде улуу октябрь революциятын кеннеттен кини үлөлөрө бечакке таксыр кыгы ылбыттыра ол курдук бу үлөлөрү икки улакан сүрүн
Бәлі қарарын көрек қосып, ол күрді кені ұстатиялары, ұстатияларын кені сүрбәсі сылардаққа чудағы кәм сұты бапурастарғар анан сұруй бұта. Кені бастықы ұстатия тұғыншы тоғысы сүрбе бір сылаққа новая транскрипция күцкова языка ден бәчәттенен тақсыр. Онна иккес бәлі қа бұ кені тыл байын көрдірер қомур. Үлелерін ағық көсіп. Қолавур, якутский пословиц поговорки, онна атында тылжыт қабаннақ үлелері болалар. Сөп, оны болағана, жабу, кені тылға офсайнан бастықы сақа пайетін бұхытынан тыл кәретін, тыл сүметін үшігейін көрдерін туран. Бұл санатын кені научны үлелергер әме сүрдәк кәбәғастик үшігейдік арыян сылан сұруқтан көрдерір. Тоға детекқа, отчыдағы кәміне сақа үйрәқтәғін ақсана, сақа опсай ақсанытын ұлан көрер болақына ағыяқ. Аны тұран болағына чинчи әчелер әдәлерінен сақалы саңарар, сақалы саңарар сақатылын сәргер бұғы майғы қайдағара оларыян әрер кәме әбіт. Оны бүкені бастықы байаттылы үйрәқтәғі боларын бұғытынан ордық әрді өйден көрін санатығыр тұтан жексінен үйрәқтәғ жанлар бұтығыр тұл кәретін көрдірі қанады ден әдер. Онына үйрәға суық үксін сақын ұрады үйрәға суық өттін түргеннік үйрәттері үк суыққа. Үтіенен ағылар үйрәқтерігер тұлы білер боллақ бұдна, тұл әтігенін өйдір боллақ бұдна бігі түргеннік үйрәғі ұлынамыд. Манна болар саңа олық, офсайынан олық оларе тұрар балысқанларын утары бігіге баттапаққа, атағастапаққа тәңе үшігейдік дәбетін көрдір өкпіт, оны сүйтен семелеген қалықпіт суға ден санаттан кене бұ айымнеларын сұруяр, онына чинчер өлетігер оны ағасты көрдірір. Үксікілі ғалексөй тыңнағына бұ үлелері бәчәке тақсалар, оны кене ол бәчәке тақсаларығар ұлағанық саналаналар. Ол ата бастықы саналағыны кене үйәләннәқтәрі, кенені күтті биттәңе олар бұд жанлар, отчыларға научный, общественный организациялар, онына арас қол бұғықтар, бұртықалардың көрдеқі ол жәнгәдік көсіптер. Салғы 1906 сыллаққа тылы өрәқтәғі Никита Спиридонович Григорьев статьи материалы по якутскому языку ден қомурынюк білімнен тағарыр. Оны кені кері тылын, онына бәді әбі бәлетен сұруяр. Онтон 1979 сыллаққа Николай Васильевич Милянов, оны Петр Алексеевич Слепцов, ден тыл филологической наукатын доктордара білімнен тағаралар, научные труды ден саға кейгіте үксе білер Алексей Алексеевич Кулаковской үлелерін, научны үлелерін қомуруныға болар. Бұ үлелерге кенелер әме бәлерін комментарийдарын оңыран тағаралар. Салғы 2017 сыллаққа Людмила Риасовна Кулаковская бәеде чолан өксікуля ғалексікчей тылғы үлелерін туспа кенеге бұхытынан бәді комментарийдан тағарыр. Оның іте әрді тілі бітін күрдік 2000 сылардақтан лаборатория бұхытынан үлелен сағалабы тәбет болақтырына университет ихінен. 2000 сылардағы оны тәңе гуманитарны чинчий институтығыр Василий Николаевич Иванов исторической наука доктора бәетін бұхатшы салайытынан өксікуля ғалексі айыр үлетін научны үлелерін бары түнен әргетші көрін, саңалы қарағының көрін, көрерге аналан кейін үлелер. Бұ кейінге арас ұчонайдар, арас специалистер бәт үшігейдік үлелебіттері дейсаны бұн, ол күрді Василий Николаевич Иванов исторической өттін айыр үлетін, өксікілік айыр үлетін көрін, филологическая наука доктора Белюкина Алла Фанасьевна, отчатағуға оты тересағығыр саңа доктор болан сылджар, социологическая наука доктора Василий Горович Ахулопков, онтан да атыттар үлелебіттері. Мен ол кенге үлелебітім түмігер 2007 сыллаққа өксікілі қолексей тылғы үлелерігер нәхелесі тіпетін, онна сүрбез сыллардағы саға сирегер тыл политикатын тұғынан диссертациябын сұрый бұдым. Талентом блин тулга улялер гер чинчи гесе тух санга улялер тахжаты тух инки бландар баллары. Билингите эксекуляр алексей нехелес тибетин чинчиер саха федеральный университет нехинен бу институт жарыктанар. Алексей Алексеевич Кулаковский атынан институт
үлелері чолан тылға сығынан әтер болақпыдына білеген маңды қарары қосып. Конференцияға күтті. Олата бидилен чопчу теманы ойы тутаммыт биеге сотрудниктар, оны атын дәтерілті сотрудниктар опсайнан сақа сирен үшен айдара. Бидилен теманы ойычу тутанылан конференцияларға сырдаталар. Икі сөттінен бидилен теманы ойычу тутанылан бары түтенеме қаян көрін научны сұрналарға бәчәттетелер. Онына үсіхінен бұт жолан беге Кулаковская атынан институт бұт жарықтынар өлеті ол 9 томнақ академический тағары болар. Бастықы 2 томнара тақсы бұттара, білігін 100-400 томға өле бара тұрар, рукопистер қомулла хаджалар, рукопис бұғытынан өлелі хаджалар. Олады 100-400 томы бәчәкке бәлемне бит. Академическая изданиеден түгіден бұғарын әтер болаққа. Өксікілің үліксі айыр үлетін айымныларын кені бастықы тұмыс тұттар паяппыт үшінай бұд, сақа үшінай боларын бұғытынан кені олығын айыр үлетін қолы бұрғар бұ научный тағарыны оңыран көрдірілер, көрдірір сылақ бұд. Оны болығана бұ бары үттінен қайы тұтан, чинчиен, арас специалист үшінайдар бары бәлірін научный комментарийдарын қалыраннар, сұрыяннар. 9 томнақ издания ғорын тағарық тақтыр. Бұ академическая издания болар. Кәннеке, өксікілің үліксөй маңық 9 томнақ академическая тағарытын қолыбұр оңыстан атындағаны сұруячылар бұтын, ұчанайдар бұтын, апшесіне дейтелер бұтын әме маңық қолыбұрдан чинчиер бұланнақ бұт. Ол кем керді оларен істіғанайы бігі көрдіру дегені бұт. Александр Наговицын так оставит. Александр же еги бу нелестивни хомую тахан эссе атын дәләре ми ытылалар бит. Аны скрачлар бит яр ханата бит. Беги бу билген наука үләттерин китә кәстер битнен. Хевестен бу эфир кәстер битнен хевесте ытылар гитне ми би WhatsApp номер битер ытан. Эппетил ыхтын сәп дә Александр ити үле туһуннан. Атын кайсы картстарын беги биленер. Тэ үтөкүнүнэн биһигеттен институтпут бу 2-нче сыллакка арыллыгыттан 2-нче 11 сыллакка осколорута үлеледе үлени сагалап деп ул курдук учталыгы семинарга таханда да болдун төгүрүк остолдор да болдунар аны таханан бу институт терген итер конференцияларга учуталдары таханан осколага үйрөнүүчүлөр статьяларын кадар бечеттен тахар буп деп ул курдуктан биһи бу Светлана Дмитриевнадан ите кайыскага ордук чөйдүгүлөн сагалап ите биреме оннатан ол үлебит түмүге бийеха болар бу 2014 жылга бу Ларионов атынын иннике харды программага туспа подсекция бийетинен арылыгы табалар деп ол курдук бийе бу подсекция үтүгөр арылган 2014 жылдан же бийеге бу оскола үлелерин бу Кулаковский нехилистибетин оскола оғаларуға тирдер сыллақ сұруқтақ. Бұ подсексия өтарылы бұта. Кені іс қоғаны тұққа ғытыры дир бұллаққа тұқ нөчілі тәққа междисциплинарный болар. Ол күдіғы түнік сүкілің үліксе бігі білебет, кені науқа ала салалығар үрілі әуікке бұхетінен Кулаковскайы аңарды сұрияқчыры бұхетінен болбаққа кені науқа арас қайыз қыдыттың көрін оғылыр арас интерегіне темаларынан қытталар. Қолыбыры ұлағына чай бігі бұ бастықы 15 сылла қадебу республиканскай конференцияға сүйімеддерін тақсы бұт оғылырдын. Бұ кәбейі ұлу ғыттың сылджар үйірінәчілер инекенде керен онна Егор Павлов ден бом Кулаковский были научные труды ден үлететтен бу балыттар классификацияларын үчен байтык чинчиендер олус тагымна хүлени көндөрөндөр лауреат болуптура. Боголору бехиллагына Казань коракка рекомендациялан жакыттар кыгы ЛЭ билибиерен онны тиендер лауреат болун келбиттере. Бу беха бу бастыгы сагала ахмытыгар улахын сетихи болар дени тек кана да. Ону таанын оттын беги бу 15 жылдан же республиканскайга кыттан 16 жылга беха өлүхме улухуттан Байышева Саина деген қыз бастауыта. Бұл қыз болағына бұл өксікілі-өксі интеллигенция сұруғыр әппет сұруқтара жабы өліғімі ұлуғығар қайдық ұлыққы келбетін тұғынан әме үшіге интеллигенің байы теманы құрыян әме бұл бігі сексе өтігер бастан
ол бирема түбле тора согуру кыттарга тора рекомендация бербекке халбып деп дегенин мен местилен керек тагата эти хал би 16 сыллакка туу каят ут бу биле мал академия науктен бар олар бир республика үдүнөн бул салаячы биле терияче болар булады кимдерге булганы би ленский крайга осколари бүппит бун колоковский конференция тер кытты бу тоглор бутун бараларын гыран онна би неделе хуйра кыппит эп онна олар бу келенче бати би неделе тагы үйөрө күнай бу колоковский тунан лекциялар бул бакка арахны биле тахымнак онню да бүгүтүнан холовра научный биле кирсеңдер ол бу токтор кудук кинди кыйтылдан үчүн баары тирилен бар битеп атын би бу ток конференция биле под секция бит төһө дагыны бу быйыл 6 сылын үлөтү бит төһө да кыра эдер бу атын секциялар кетинде така эдер болдор би сетигилер бүт көндүрүүлөр бүтүшүгөй ол кундук эти сылын ай бастабыт онна биле местелеспи тоголору биле согуру рекомендациялы бут онтон биле заочный тураалар кетектен онтон же биле очный ыңгырылдан колоры биха казанга төт үч огобут баран лауреат болон келилер онна бир кыз бут бу Егорова Кристина деген кыз токко москвага баран эти тахамынын үрдүк казаннагар онна баран диплом үз степенде диплом болбу да деп оголор кайда калыңдар эбиттер калыр кимдерге каалар була ди бул тыл быт культура быт индиките сайдыйта кайда отын би сылын аксын эти көрөр буллакка огобут аксаана эбилденихер олаты биле ого интерехе оннутан бу колоковская билинге эдер ычакка терде химмит үйрете химмит биле үлебит түмүгө кыстыр буллага ди онна оголор биле научный үлелерин тахымнара эме биле үрдэни хайна көстөр. Кандык улустан оолор көктөктүк. Ата бияка ордук эти местелеспи тоголору ылан көрдөккө үксе бу республиканский лицей үрнәчилере үз сыл тохары бастан келбиттер лауреат болдулар. Ондан бу республиканский лицей бедети биллерин курду бир республикага биллер. Көрдүрүүлөк улахан тахымдагы школа болор ондан бу республика бут арас улустарыттан сүймөрдеми тоолор булади ону тахан ондан бу кебейиттен денетек кынада өлө өкмөттөн ондан быйыл булун улуугар үйрендер кыз бастады бияка эп ол кудуута быйыл бары билерби куду бу карантин бирэметинен качык таахын болон быйыл юбилейный сыла конференция бит эмнеке карды хүрбебе сыла юбилейный сыла зум платформа тыгырасты Александр онтон учутул оролом анда элбех сабыдылар болу ди кини кинлерден саланар осколаттан саланар болу да раха жегергентен осколат онны пеу була ди осколаттан агаланар оннутан бу учутал тахама менни көстүр колобора бу оголор сылын аксын колобора нучулы жака системалакты кыттар болуктарына оолонну колобора оготун тахама үддени айнанны көстүр колобора бияха бехес класстан сагалан 11 класска да колобора токтоп бакка жарыктан келбит ого тахама жок көстүр Мақтал Александр, әйеға үлігатер өсі үлбәқ сетігіне бағарамын. Салғы бігі бұтерілті институт әмен научный үлігетін күтті Нүргияна Элинаны күтті кәстәбет. Нүргияна үтеу күнінен? Жара бұ қомұрын үгі тағанын өсі атын тағарылары ме оңран тағарылы күтті еге бөлімден тағарылы. Бұ бігі институт научный толору хомурунюга белемнен тахарарын таханан нэхлене кен арыңатыгар тухламут кинигалары эме белемнен тахарар ол курдук 2-12 сыллакка бу ыры кохон ден Людмила Рясовна Кулаковская авторда Кулаковской поэтической эмнелары бетятнен тахса уттара санатан этере бит боллакка ыры кохон ан маннаги хомурунюга 1900 сүрбе 4 сүрбе 5 сыллакка Алексей Алексеевич Кулаковской бетне тынагар бетне редакциятнан тахса утта бу ыры кохон хомурунюкка урут бесет Темит усуран аймнеларын таханан төт мәсәтенә элек аймнелар килбиттере ул курдык сүбе манчары ырата Василий Фомич Артамоновка онна Семен Андреевич Новгородовка ден кохонор килбиттере саңа онна материал кайдак барыттан көрүн сорогот эттик сорого исторический комментарийдер оңголуптура Антон бу 2015-17 сылларга саха литературатынын классиктери деген серия ийинен Алексей Алексеевич Кулаковский тобо поэтической аймнелары онна бу туох бешеттемете сүрүн текестер варианттары онда бешеттемете хайымдары таксы уттара ага антон республика кайда булакты турганыр кете элбек экземплярын таксарай бу
Вот он Кулаковский, какие некоторые какие рюти химетен, он колорабо труды по якутскому языку, бега тёртогенчак экземплярен так сюда, рехохан, устогенчак экземплярен, Антон был институт тох сылынай келете конференциялары тергенгитер ол курдогу бүтүн андойду тагы Россия тагы республиканская конференциялар түмүктеринен бу маннык хамурнюктер белемден тахарыбыт. Аха, антан бу институт тох Кулаковска нехилестибетин айымларын тахарынан эре муңурданмат ол курдук биги бу Семён Сафрон Данилов айымлары эдер чинчиячилер үлелер гарден Прасковья Селевна Сивцева Максимова автордах филологическая наука доктора профессор ванны эдер чинчиячилер үлелер кирбиттере манна Семён Данилов поэзияга солтата ванна ким саха проза тагар саганы келерилерин тоғынан суролар Сафрон Данилов аха антан байыл икі түгінші сүрбе сыллаққа Прасковья Селевна Сивцева, бу устана литератураны чинчий төрттіреден, кенегене белемнен тахарды, бу юрах кенегете студентларга, осколы ұшталларга, олыс көмелеоқ литературу теориятын дерегінек өйдюрге. Анамыт олыс көмелеоқ кенеге болуден. Этавит, онна тұхоғылан әтемете, бу кенегелер бейеға институтка атланалар. Оно бейегіттен институтық суфу сайтығар бейеге сайттақпыт, онна билери тахарыны яқпыт, бу кенегелер бейегіттен қайдақ келін ылар туғынан. Нүргені бен ән фольклорға үлілерін чинчері біккен дейінде қайдан бағылақты күлігі жаңын. Ага, беги институт, научный институт полярбит пыхытна на Каспий Девид, чапчу тема лахпыт, ол курдук мен Кулаковской фольклорга айымнелерін уэртэбин, ол курдук Алексей Севич Кулаковской саха сэрин бетюн ютюн кэрен, саха фольклоругар, итагалигар, этнографияты гарын аллах, уйгас альбах материалы муспута, ол курдук сүрбэхэс уйе сағылыныдыгар кене сахалартан бир бастыгынан, маннык бир бөдөң биллилях чинчиячы болбута, ага, кине архив материалдарын көрдөк бүтүнө, кине ха фольклор материалдарын комую 13 сааттан сагалам дебит. Ага. Гэнен эдер кигинди бу наука хада калбик кине бу үлөгө хада интереским бул буккун кесенде. Ага, мен текстология и литературная критика ден магистратурага 2 курска өрнөбүн, анда быйыл бу мантан сайын бу Кулаковская фольклор көлөлөрүнөн магистрка диссертация сүрөн көмүскө тактым. Үлем интересіне, олыс интересіне. Енді бағарабыд, Светлана Андреевна жа күрджік, үлағыт әлбәқ, бүппет, онына бәға мен бұ әфірге білімдер бір. Сақаға барта бар болуқтақ ден өйдебінің ға сәргесті бүтім. Өксі көлі әқіл өксі атын сайдыла қымықтар күрдік, сақа ұмығар барта бар болуқтақ денедір. Қолы бұра, кені бәйті литературалақ болуқтақы. Қолы бұра, бұ тұлы бішіге барта практическая грамматика якутского языка ян холвара кини итулахан улелахти театр бан рыночный сыгын нагылар барта бар булуктахтен оны кини теория курдык эппек керебет оны холвар дөрөн горор холвара эти якутская интеллигенция да үлетен улан көрөк бүтүн сөп эбетер эти вид растительного животного царства эбетер кини тылга холвара русские слова перенятые и усвоенные якутами кроме собственных имен и названий ден үлелех оны холвара бу ну чаттан килбит тыл сахатылгар керен кайда кандык парабланын улар яри кайда боларын барытын кене кирилдылыгар көрдүрөш. Хоро атын намыктарга маннык чинчи берти те барарык колбарыс ячыларгар литературтур деп жанларгар. Колбара национальный литератураларга үлө бара бага боллага же. Ол гынан баран колбара бегеттен этерге дылды бу Кулаковская курдук келех бит. Кине 9 том тухары не келести бете бүппеттен. Барыс дук сахалды такка. Аны бу ана холбора итибарыта саха учёныйдарын комментарийдарын ыртыларынан таксар. Анын холбора бу кинжик тагыны бияха болухан не келести бе. Академическое издание собрание сочинений ден сорох национальный литературалар оттон этерге дылы бага саналары эле болар боллади. Онотон бу тастой дулар темаларын тарибы полах бута мен бу кинигени көрдөрүпмүн багарабын. Бу оюн түлө поэманы жопонну бербеттептере тылбастаптыра Прасковья Селевна 2012 жылдагы центр славянских исследований ген Хоккайдо университетиге барган өксөкөлөк тугунан научный лекцияга келбите. Она бу Судзуки Дзюнити, она Владимир Николаевич Данов тен бу сапара университетиге үлеттере 2012 жылдагы письмо якутской интеллигенции сүсагар Москвага международный конференция бүпт. Онда келен кыттыбыттара. Хэп, көрөтчүлөрдөн ыйты кирди. Өксүкүлөх өссө катылаңара.
Эксекуляк олоғын үйретерге қанды қайымнел, кені қанды қайымнеларын ағық бұтын сәбейден көрәтші бұдайдар. Олоғын үйретерге да. Олоғын білерге көрігі. Олоғын бұл манна чоғына барабын да стеллашқа. Екі түнінші ағы сылдаққа научная биография Кулаковского личность поэта и его времеден кенегені Людмила Рясовна Кулаковская тағар бұта. Бұл кенеге презентация тата толығы ғор шөркі оқы бол бұта. Оны Анатолий Алексеевич Бурцевтен бұл үксікілеға чіншер әме олыған ученый әтен тұрар. Это прецедент. Колубра бұл научный биография ден ол атаны оқытылған сұрылығыт бол батақ. Манна архивный данай дәрдеден бар бұл научныйды көрюден болыр. Ол ем бұл биографияттын үйретен бағарыр жон қаяндағаны бұл Людмила Рясовна кенегетен арияларын ада. Оны Бурцев мандық кенетен тұрар. Бұл саха литература венитін сайдықтын тағымын көрдірір бастықытынан ден. Оны атын классик сүриятчылар бұтығар научный биография сұрылығыр. Құлығыр болар ден. Кенеге сол төтетініне денеден дұрар. Мен бәға кене ойын түлі пайыматын ақтым күрдік кеге сұқасын тұла кереттен. Олығы есейттен кәлікәлі тұрар, кәлі тұрар олын. Қадар ханабыр ұлым, тұлқұйдатым бұл сұқалы емнелері кеге ұйғы берді кеті қаяндағаны ағын ады біттен. Саскаттан тұтылықтақ, настроение алқан тұтылықтақ. Ұлғырғыттан әмен тұтылықтақ өте. Оны енекі тұқ бұланыры тұрырағады еген институт өтегер. Бүйегі тұн бұл сүрін әте тағары бұлар бұтығар күскөлелі біт, 9-10 барта тақса тұлықтақ тен. Оны тұн бұл Федор Кузьмич Попов сүз сағығар кенеге бәлемдене тұрар, бұл хүрбе бір сағығар. Непір тұмны долғындарын қарбан тақсан, сүйірбі үстегі өрін. Ана ол немес пілімеудің ұлдандаған ұтан керен бар баққын, оны мет ұспай өрені нада. Бұл оқы ғылучырақ олығы. Сетлан Дремна, әсілі кәсетте құрды күді біремет бүтін қалыла. Жағын бұғы бір бүтін маңын бейінетті мүкіптенер, бір бүтін күн айы күтіп бәкке көрін. Көрсе қадерім.